A le, lungdam ei, hun manpha ngahsak i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang ta hen. A le, pawlpi khat peuhpeuh i lut ciang, a mi muakzia panun hitaleh khatna ah, tua ciang a tutdan khawldan, tua ciang a phatna biakna a piakdan pan hitaleh, hih pawlpi pen hi ngei, nungta ei cih pen kitel thei pahpah e maw. In tuate sung panin ah i pawlpi zong cidam hing nungta, halleluiah. Hong makaih Kha Siangtho in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. A le, a masa in ah hong kimeihset ning in, Malaysia leitang kong sikcilna hi in ah ka min pen Reverend Khual Lam Cin Mang, Sia Mang Pu ci-in hong kisam in, Topa thupha tawh ta nih nei ing in, zi khat tawh. Tua ciangin ah omna pen Nanfa Lawng ah hi in ah, India tawh gamgi hi in. Tulaitakin ah sepna pen Tamu Valley Baptist Association ah General Secretary sem ing in ah, Nanfa Lawng pawlpi tawh enkhawm. Tua ciangin ah ZBCM ah 2010 panin ah evangelist dingin ah hong koih un, gam sungah, ZBCM gam sungah a kisam bangin ah, crusade le cialpite tua bawl zel cih bang hi tulaitak ka nasepna tawh kisai tua teng introduce na ci ni ei maw, meihsetna tua teng hong gen ning in. Topa hoihna mah, Topa thu mah tam gen nuam ih manin ah, tua teng ci ni in. Pasian hehpihna tawh 2017 US lam va zin in, tua ciangin ah 2019 le, sorry, 2019 le 20 Aussie zin in ah, hih lei, Malay pen ut mahmah e. 20 khit ciang bang a i Covid uh hong om to. Tua ciang Covid khit takte Covid sangah a khauh pai pian. Tua hong om to vaih ciangah hong sik thei lo suak ing in. 2020 kum tua hiah Sia Khual Tawngte ZBCM crusade hong sam in kei Aussie ka pai kum ahih ciang kipelh. Tua ciangin ah nungkum VMBC Tonzang ah camp va bawl in amau June khang hopih ahih ciang ken passport renew nai lo. In passport renew ding zong baih tuan lo ahih ciangah tua nungkum no October kha va renew thei panin. In tua in bang le bang le Malay limlim, sik nuam limlim ci-in, tu tungah pen sia, hiah Life Point Church a siapa Sangkap Khawpi in ah, Sia Piang in ah, sapna lai hong gelsak ning ei, hong kithawi ve cihte, aw, ci lel in, hiah bang hi ta gam thumna te pawl i zinte a mun pan a kha i sin dan deuh hong bawlsak lel uh ahih ciangah, kei zong tua dan ding sa in hih teng kong tun teh, hong pai peuhpeuh pen February kha pan a a na booking dan uh hi. Ka dawp khempeuh June kha dong awng lo ci e. In ah hun pen a ngah lo ding dan khat suak. In tua kawmkal ah, meltheih pawlkhat in ah, hih tengah Sia Khual Tawng nute ni ama Satan hong khiat. Tua ciangin ah Sia Kam Tawng zong tua dan mah tuni. Tua ciangin ah hiah Sia Lian Bawi zong hopih in, i bangci di a meltheih deuh pian teng a man zong a hong gelgel in sia dim khin man kei ven June kha lem ding hiam ci-in, tua tuni ci mai ni maw? Hih WM biakpiakna ah hong gelsak ahih manin ah siapa hi ta leh, siate, siamahte hi ta leh, pawlpite tungah nakpi takin ah lungdam ing cih tua ka lungdamna masa in ah hong pulak hi ing ei. In minthanna pahtawina khempeuh Topa hi ta hen. A le, Topa kammal lut pah ni in ah, James a lian 1 a neu 3 pan 4, Lai Siangtho mun nih khawng hong sim nuam ing. A masa pen in ah James a lian 1 a neu 3 pan 4. Tua ciangin ah Luka a lian 17 a neu 5-na hong sim ning. James a lian 1 a neu 3 pan 4-na ah hong sim ning ei. Sanggamte aw, thu haksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kizehetna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin a kip paisuak nadingun, na kip paisuak nadingun na ngaihsun un cih leh. Tua ciang Luka a lian 17 a neu 5-na ah, ni khat sawltakte in Topa kiangah, ka upna uh hong liansak in, ka upna uh hong khangsak in, Lord, increase our faith. Ma, ka upna uh Topa hong khangsak ve ci a, nungzuite na Jesu kiangah a genna hi. En Topan a kammal eite a dingin a thakin ah thupha hong hisak ta hen. Jesu Honpa le Topa a i san khit lian le tua i san nini pen bangzah ta mawh ta lehang justification ci-in ah diktansakna kingah hi. Halleluiah. Diktansakna. Bangzah tualthat nei phial zongin, bang mawhna lianpi mihingte maisak zawh lo ding mawhna na bawl zongin, tua ni lianin nang mahmah mawhna kisikin Topa hong maisak ven a cih ni lian pen bangzah mawh ta le cin Topa in ah dik hi ci-a hong sang hi zen hi ei guai. Pasian in ah mangngilh, mang bangci dia, Pasian in phawk a a neih loh mangngilh theih khat na nei viuveu in, tua pen bang hiam cih leh mihing khat, mimawh khat Topa hong maisak in a cih nini pen bangzah ta in a mawhna lian ta leh Pasian in phawk in nei nawn lo hi ci. Tua ciah i la Tedim hymn sungah mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning ci-a, ei a kilet se hi ven mate. Mangngilh ngei nawn peuhmah. Tua hi lo zaw in phawk in nei nawn peuhmah kei ning cihna hi zaw hi ei. Hong tawm khat kilet khial ahih ciangah. Tua ahih ciangah i hamphat dan, bangzah ta mimawh ahi zongin Topa hong maisak o i cihcih ni pen diktansakna kingah in ah mawhmaina kingah mawk hi. Na mawhna bangzah ta lian ta leh Pasian in mangngilh hi. Halleluiah. Mihingte in bel bang a maisak mah veng uai a, ka nuntak sung tawntung bel mangngilh kei ning hi lian. Nung deuh in ah Facebook ah hong suak in, meima pen dam thei hi, ahi hangin ah ama muh nop lo hi ci se hi ve. Ama bang hi ta, a pawn i ci ding hiam aw? A pawn etlawm lo hi ci. Mihingte a pen tua hi ei guai. Ahi hang zet Pasian in hong maisak takteh ama cih bang zong om nawn lo. Halleluiah. Ahi zongin ah mangngilh theih loh khat na nei tawntung in tua pen bang hiam cih leh a kamciamna hi ei. Halleluiah. A kamciam khat pen cikmah hun in ah mangngilh nei nawn, mangngilh nawn lo. Abraham tungah bang ci hiam cih leh Piancil a lian 12na sung i sim teh, e Abraham, na pianna, na leitang nusia in, na beh na phung nusia in hong paikhia o, kong piak ding, kong lah ding gamah nang pen minam lianin hong bawl ning ei, na suan na khakte vana aksi zah, lei-a sehnel zah pha ding hi ei, nang thupha hong pia ding, nang thupha hong piate pen thupha ka pia ding hi, minam lianin kong bawl ding hi ci-in ah hong samkhia a, Abraham zong upna lianpi tawh hong paikhia in, ahi hang kum 5 khit tak ciang bangci ta nei hia leh nei tuan lo, kum 10 hong pai a nei hia leh nei tuan lo, a mangngilh tawh kibang ta. Mihing lam panin Abraham le Sarah in mangngilh ta hi ve maw cih zah khopin amau zong ngaihsun a, a tawpna ah Sarah in ah a nasemnu Hagar kiangah, he, kei a dingin Abraham aw, ta ka gamluah ding ta hong bawlsak in ci-in a pasal tawh lumkhawmsak a, ta nei-in Ishmael suak hi. Ahi hang Pasian i kamciam pen tua hi lo hi. A hun cing nai lo hi. Pasian in a mangngilh hi lo hi. Topa nung telsiamsak ta hen. Kum 25 vingveng Abraham le Sarah in ngak hi. A pia ding pan kamciam, bang hun ciang pia ding cih pen aman tel ahi ve. Bang hun ciang pia ding cih pen aman khensatsa koih hi ei guai. Tunin Pasian zong eite thupha hong pia nuam lua hi, a maipha i zonnate guaksuak ngei lo ding, ahi hang aman piak hun ding Topan thei hi. Ei lam panin a Pasian a pen a nawngkai mahmah, a nawngkai bel hi sam kei. Pasian nawngkai sak sesen. A nawngkai pen ei hi zaw hang. Dena Peter, bang ei ta, Peter sungah a hun a cin ciangin ci ven mate. In Pasian calendar omin, mihingte calendar omin, ei calendar pen aman hong zatpih ngei lo ve. Aman ama zang den hi. A ngak zote na thupha a hun tak ciangin Pasian in a kamciam tangtungsak veve. Halleluiah. Tua in ah, tua le diktansakna ngah. Tua khit tak ciangin ah sanctification ci-in ah sianthona hi. Tua pen bang hiam cih leh hi ci-in ah gen pak leng picinna hi. Tua pen i pianthak a kipat rapture hong tun masiah, na sih masiah pen nang pen tua kikal ah om hi ve. Tua hi ciangah tulai tapidawte Christian-te i nuntakna a kisam penpen bang hiam cih leh hih picinna sanctification sungah om ih manin ah tuni-in Christian suah zawh, Jubilee, Golden Jubilee bang bawl ngakngak, Silver Centenary bang bawl ngakngak napi hangin i nuntakna ah kilamdanna om lo, tua pen a dahhuai mahmah hi. Ka gen theih zel Doctor Billy Graham in ah, Pasian mizat Billy Graham in ah, Tapidawte pen nih, nam nih a na khen ahi ve. Pawlkhatte pen tungman tawh kibang hi ci ahi ve. Tungman pen, tungman ci mang mate, buan tungman. Tua tungman pen a cil in a nip hi. Ahi hangin nisa lakah sawtpi koihkoih lecin, tua a nip tungman pen sawtpi koih lecin damdam in hong tak, hong tak, hong tak, hong tak semsem ding hi ci. Pawlkhatte pen Pasian thu za, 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 tamzak semsem, kikhelna om loin tak semsem hi ci ahi ve. Pawlkhatte bang siate, pastorte sang zong gupkhiatna thu bang lon ngah mang. A nuntakna kilamdanna om lo. A pawlkhatte pen wax i cih phayawngtaing tawh kibang hi ci. Phayawngtaing pen a cil in a tak hi napi in, bangci hiam cih leh nisa lakah koih lecin, sawt koih semsem lecin a damdam in hong tuisuah ding hi ci ve. Pawlkhatte pen Pasian thu tamzak semsem in Topa sungah tuisuah semsem in nuamsa semsem uh hi ci. Halleluiah. A nuntakna uh a kikhelna om hi ci ve. Tunin picinna i cih pen Pasian thu tamzak semsem ding, hih kha picin lam nawitui bek tawh kivak lo dingin, an ham tawh, an tak tawh kivak a, a nungta toto, nuntakna a kikhel toto Khristiante ahi dingin Topan thupha hong pia hen. Hih leitung i nutsiat tak ciang glorification cih om ahi ve. Minthanna ngah ding. Leitungah na picinna zahzah pen minthanna tawh nang kipahtawi ding hi zen hi ei guai. Tua pen tung nai lo. Tua hi ciah tua glorification tung nai lo, minthanna, vangliatna nei nai lo i ciangah tu laitak ci le sa tawh kinungta lai ahi na le. Tua hi ciah khalamah tunin i nuntakna pen picinna kisam a, tua i picin theih nadin Pasian in hong sin zel, hong sin zel hi ci ahi ve. Lai i vuan tak ciah tan 2 i tun nadingah tan 1 vuan kul ahi ve maw guai. Lai vuan lopi a tan 2 tung cih bang om lo hi. Tua hi ciah i picinna i cih pen Pasian in hong test, hong test, hong test in a, tua bangah picinna a neiten haksatna zo lo cih bang nei lo hi ci. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a nuntakna uh ah Pasian Kha Siangtho kicontrol sakin, kiuksakin tua tawh picinna lamah hong manawh toto hi ci. Mi picingte, Khristian nuntakna, mi picingte nuntakna ka en tampi tak om hi. Tuate sungah a taktak, thupiang taktak hong gen ning in. Ko Tamu lamah tun Yanglen, Thahdo khua khat hi na. Yanglen phai. Tun galtai mang. A khua kihal, om nawn lo. Tua Yanglen phai lam, Yanglen phai ah a teng papi khat. Saklama Pasian mizat Reverend Doctor Khai Za Kham hong pai in Tamu ah Emmanuel Baptist Church ah camp hong bawl un, a pa ta uh a camp lut in ah hong piangthak uh ahi ve. Hong piangthak un, hong piangthak hi tu ciah a tapa pen kum 12 pha pan. In hih a testimony hih banga gen ahi ve. A pianthak khit uh cianga bang hiam cih leh a kum kik ciang, tua a pianthak, a tapa zong a pianthak zong a kum kik cianga, tua pa, tua papipa in a ze-etna, mihing panin a ngaihsut dingin ah thuak zawh loh ding ze-etna khat hong thuak hi. In a tapa pen kum 12 hi in, tua papipa in ah tanu, tanu nga a neih khit tak cianga, tua pasal piang nawn ken ci ei, ta nei nawn kei ning a cih khit nungah a piang ahi ve. In tua pen ni khat lo ah a om laitak, upmawh lopi a gai in ah, a zi hong gai in, ta zong nei nawn dingah kilamen lo. Tua pen ni khat a suah ni ding, aman zong thei lo hi ven. Zanglo kaih hun lian ahih ciangah amah zanglo a va kuan. Tua ni lian a, a lawmnu a zi suak in, a khuapihte in zong tanumei nga gol khit nungak khin phial, ahih khit nunga tapa nei uh ahih ciah lungdampih lua hi ta ve. Tua pen, a vengpa va pai in ah, tua papipa kiangah, lawm aw ci, tunin a zi suak ei, pasal ta pasal neite, a cih leh lungdam lua ci ve. Lungdam lua mahmah, ka laisai, ken ta pasal nei, ka laisai ci ei, Zomite bel ta pasal mah deih ngekngekte veng maw. Tua ahih cianga ta pasal nei cih a theih ciang lungdam lua mahmah in, tua leh lobuk panin ka inn dong, halleluiah, amen, halleluiah, amen, Topa, halleluiah, lungdam lua ahih ciang tua tegel bekbek ka lo panin ah ka inn dong, ka inn dong, tua bangin ah Pasian min phatin ah halleluiah, amen ci-in ah ka kam pan pusuaksuak hi ci ahi ve, ka geh, ka awnghawng hi Pasian min phatin ci. Tua leh ni khat, hih ci-in ah a tangthu ah leh kik lehang. Tua camp a lut khit a pianthak zawh a kum kik takteh tua tangvalno pa naupang pa zong pen kum 12 hi in, a pa pen lettama i cih a inn uh lam in, tua a inn lamna uh ah a kongkhakpi khawngah a piangthak cilcih mah tak tua naupang pa in ah a pa kiangah, "Pa aw, hih i kongpi ah singlamteh bawl, singlamteh lim zong bawl ni maw pa?" ci tua ni in. "Aw, aw," ci-in singlamteh lim khawng bawl in, nitak kisil hun, khawl hun hong tun teh, a tapa zong, "Pa, khawl ta ni maw?" ci-in ah khawl in, a ute in ah satpiang kisil nading satpiang lei-a sawl citciat. Amau zong Asia Highway mai-a teng hi in ah, a Satan a teng hi in ah, a pa na genna ah bang ci hiam cih leh, tua a nunglam, a ute in ah satpiang lei dinga a sawl, a paikhiat lam bel thei ing ci. A sawl lo a deihtak a phangsa a gin ngaihpi khat hong ging hi ci. Tua leh ka laisa hi peuhmah bang hi mawk ding cin ka va dak leh ka tapa tua Asia Highway ah lampi ah si le nai tawh maw, si le nai tawh na thal lup in ah na nak leklek hi ci. Tua leh kintakin ah bang le bang le kintakin ah ci-in ah tua Yanglianphai pan Tamu zatopi zuan lian uh. Tamu zatopi ka tun in ka lungsim thu ka ngetnget hang zong, i lungkham luat ciang khat veivei thu ngen le zong bang mel i nget zong kithei mel lo ven mate. Koi pen hiam i nget ci zong, kei zong ka lungsim ah bangmah om mel lo in ka thu ka nget kei hang, koi pen ngen ka hiam zong ka thei kei a, siavuanten ciahpih kik mai un, na tapa dam zo lo ding hi, ci, letmiau hi ci. A tawpna ah hong si hi, a husan tawpna hong sang in ah, a nuntakna hong bei hi ci. Tua leh Yanglianphai ah puak kik. Tua ni-in a pan bang ci hiam cih leh, a tapa Gopu, "Bawi aw," ci a ve, mipi mai-ah a vui ni dingin ah, "Gopu aw, ka lamet nawn het loh, na ute zong nungak khinta. Ka lamet het loh ni-in Pasian in nang hong pia a, ken zong tapa deih luan ka ngetnget mah hi ven, nang nong piangkhia hi. Na pian ni-in, na suah ni-in, na suah ding thei lo ka hih man zang lo ah, lo ah ka kuan a, i veng, i paam, i khuapihten zong lungdampih lua hi ding hi ven. Guahzu daikai nuai-ah tapa neiteh ci-in hong hilh uh hi. Kei zong lungdam lua mahmah ka hih manin ah, zang lo panin hong ciah in ah, inn ka tun dong, "Halleluiah, amen, halleluiah, amen," ci-in Pasian min ka phatphat hi. Bawi aw, nang tawh kum 12 i kikhop nuamsa lua ing. Nang tawh Topa Pasian in nang tawh kum 12 kikholh khuan hong piak kei, lungdam lua ing bawi aw, ci ve. Ka ta, na suah ni-in inn pan, zang lo panin inn dong, "Halleluiah, amen," ci-in Pasian tawh lungdam ka koh bangin, tu-in i pa taktak kiangah nang a ciah ding na hih manin, inn mun panin na kivuina dong han dong, "Halleluiah, amen," ci-in ah Pasian min phatin na pai ning maw bawi, ci ve. A cih mah bangin a ta kivui ni-in ah, a inn phualzang panin han ah, han khuk sung a kikhiat dong, "Halleluiah, amen, Topa, halleluiah, amen," ci-in ah khitui maltak keuhkeuh kawmin ah Pasian min phat veve hi a guai. Mipi cingte cih pen tua ve, Khristian tapidaw nuntakna. Tuni, bang ei ta, Pentecost Kha Siangtho hong kibuak ni hi. Maw? Tua Kha Siangtho i sungah hong om teh zawh lah nei lo hi hang e guai. Picing semsem, kha lamah picing semsem in tua Kha Siangtho in ah tha hong pian a kizo hi ve aw. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Haksatna kizo. Bang hang? I sungah tua Kha Siangtho in lametna hong guan hi ven. Tua Kha Siangtho in tha hong guan hi ven. Topa minthanna hi ta hen. Okay, tang khat tawi le hang a tawi zo lo ding kuamah om lo ding hi hang maw? Tawi zo dia guai. Okay, tang khat, tang khat. Za, tawi zo lo ding kisa nuai hiuhiau zazen maw? A yang mawtaw i dom zo dia le, mawtaw i ci tawi zo dia le, i dom zo dia. Dom zo lo ding. A yang, ken bel dom ngap kai ve. Ai nung sa phial dia. Ka hat tua khia. Mawtaw, skat mawtaw zong, tua skat mawtawte ei lama, suang pua mawtawte zong a dom ngap lua. A hiang en vawle. Dom ngap ka cih takte, jek ci mah hang mate. Mawtaw pei khawng, a van ciang a khek nau tua a nuai pana jek tawh maw. Nakpi a zong a tha san kul lo hi a, tua thun phei in cih leng kangto lilil le lem aw. Nuam luai mah cih mah kangto lilil. Ei tha bel dom zo lo ding. Ahi hang khat tawh i pan leh kidom zo ahi ve. Halleluiah. Tunin kha sungah picinna i cih pen Kha Siangtho tawh na khempeuh nawk zo cihna hi ei guai. Nang tha, kei tha in ah i zawh khat zong om lopi. Zuau zong i zawh lopi, nu hiauhuau in zuau gengen. Ahi hang zuau cih la Pasian deih lo cih bel thei sam. Nu hiauhuau. Khaini tuibuk zong i zawh lopi. Ahi na, i zawh khat zong om kei ei, ei tha in ah. Ahi hang tunin hong gen ning. Kha Siangtho tawh na pan nak leh leitungah zawh lah ding om lo hi. A haksa penpen zong Topan zawhpih mawk hi. Mimal kim Topan a thakin a thupha hong pia hen. A leh tua leh tuzing sang ahi nawn lo, tuni takin. Pasian in ah, God test how, Pasian in, God test our faith through trial ci-in ah. Pasian in haksatna tawh hong sin hi na picin nadingin ci maw. Thu li khawng gen nuam ing ei. Tua hi na khat. Pasian a dingin ah accident cih bang om lo hi, mihing pen accident thei. Cycle tuang din hua munah kilumlet lau ni ngei ci uh hia. Tua bang om ngei lo. Ahi na leh tuangin khivat. Gelkholhna om lo cihna hi ve accident i cih pen. Ahi hang Pasian a dingah accident om lo hi. Tu laitakah na tuah haksatna, haksatna i cihte pen Pasian accident a hong tuahsak hi lo hi. Na khempeuh Pasian in gelsa. Amah, bang ci dia, Pasian, tu hun tak cia yitan kici in ah, ya, dawn ziauziau hangin. Kei ko sang kah lai bang, kei neu lai ciangciang ah, yiset kici, mate, tui khitna, ahi na, tui khuk pana, tui to ci zen, tui khai in ah, tui khai in tua pen, tui khaihna tawh kikhai ahi ve, i dawn theih nading a. Tua mah bangah na khempeuh, i tuah na khempeuh, Pasian tate maw, Pasian in hong khaih den hi ci. Bang hang, Pasian a dinga zat theih mi suahna. Halleluiah. Tua ciang i tuah thu khempeuh pen accident om lo hi ci. A masa limlim in tel peuh lehang lungkim zo lo ding kuamah om lo hi ci ahi ve. Amen. Topa hong khaihna hi. Topa na siangtho dingin hong khaihna, hih ka tuah haksatna, hih ka leiba, hih ka natna, a kei hih ka tuah haksatna pen Topan thei hi ci peuh lehang tuni-in ah nawk zawh loh ding na khat zong om lo hi. I kip nading ah maw guai, khuam i phut ngei hia guai. Kei, ei khualam pan vive maw. Khualam pan vive ci pok ni ei te, ei khualam tek pan. Dena hun uk nuan zong. Dena tangval pan. Nang nungak lai maw tangval lai cih dan a maw. Nungak lai maw tangval lai, sit lai maw sit nawn lo ci vet le maw. In tua pen khuam i phuhte, dai khuam khawng i phuh ciang, i phuh khit tak ciah i ciah kisu, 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 kisu in. Tua khit tak ciah kici koih lo hi. Lok phot i ve vua maw. Lok phot i ve vua. Zat theih mah ding hiam, a kip mah hiam ci. I nuntakna zong i picin nadin Pasian in hong suk hun zong om thei a, hong lawhgawp hun zong om thei hi. India lama zatuite bang pen tua vitamin khawng ko bang India lama zatuite zang mun mahmah in ah, shake well before use ci ahi ve maw. Na zat ma in ah bang ci ta, limtakin ah lok phot in ci ahi ve. Nupa khat zato kilak, siavuan pan a zatui pia. Na piak man limtak lok o maw ci ahi ciang a, inn a tun tak ciang a, a man a zatui lok lo in a lawmnu lok maw. Ni thum khit khawng ciang a, upa, kei gim lua ta ing, hong pia nawn ko ci. In ah, a zatui hi maw. In khat veivei kei mahmah nuntakna zong Pasian thupha i san ding ciang, a khat veivei God silence in Pasian hong kibuksak tawh kibang mah hi e guai maw. Thu ngen ngen ta leng bangci hong kidawng mahmah lo. Tulaitak Kawlgam i khuahun paizia mahmah zong hi cin ka etteh. Habakuk hun lai-a, Jeremiah te hun lai-a thupiang tawh kibang salian hi nge. Temporary ci-in ah kamsang Jeremiah le Habakuk te pen khangkhawm hi-in ah Jerusalem siatna a mu lian uh ahi ve. Habakuk pen a lian thumna ciang bek om hi e guai. En suk leu cin, a lian khatna sung bang sim suk leu cin, bang hangin a Topa bangtan ve kei in kiko in thu ngen hi ta leng bang hangin nang hong dawng lo ci mai ei ve. Guai no zong nai ci uh hia, khat veve haksatna i tuah tak ciang Topa bang ding dawng lo na hia? I cih hun om tan tua bel mawhna hi lo hi a maw. Kamsang a bang Habakuk in zong tua bangin a dotna na dot bawl ngei hi. Tua leh Babylon teng pan Solomon biakinnpi nangawn susia mang uh, Jerusalem kulhpite susia mang uh, inn le lote hal uh, a gante uh thahsak mang, a inn a lote hal, kuang ziahziah. Kuang ziahziah. Jeremiah ban kahla sungah na tate adin thu ngen un, lampi ah maw, pulsih mang ta hi mai a maw, na tate uh sia mang ta hi, na tate uh adin thu ngen un ci-a kap ngeungeu a Jeremiah bang. Tua hi ciangah tu laitak Kawlgam ah i dinmun, tu laitak i tuah thu tawh kibang mahmah hi. A hiang a tawpna lamah i sim leh bang ci hiam cih leh Jeremiah, sorry, Habakuk in tuu khempeuh si khin a, ganbu khempeuh hawm zongin, olive kungte gah loin lengguite a gah kei zongin maw, Topa ka Pasian pen kei hong honkhia pah ahih man Pasian mah ka phat veve ding ci a. Bang hang hiam cih leh Pasian pen keima hatna hi ci ve aw. Sangkah lai-in a lawmte khat Habakuk ka cih uh leh ut vet lo. Mah zong tawm Habakuk pian ahi ciang. Ngaihsa lo kuamah in Habakuk min peuhmah, na tate uh Habakuk na a phuak min na om uh hia? Om sam lo. A hiang maw guai. Habakuk a khiatna in embrace, embrace a, ngawngkawi cihna hi mai e. Pom tinten cihna hi. Habakuk in bangmah a pian loh laitak, sumipte a sum a om loh laitak, aina dam loh laitak, gilkial dangtak laitak a Pasian kawi veuveu ahi ve. Pasian a ngawngkawite in gualzawhna mu ding hi. Halleluiah. Tuni ute naute, i kithapiak nopin bang hiam cih leh leitung ahih manin ah nuam den lo ding hi. Haksatna Khristian na hih manin, na pianthak manin nuam zalzal, daupai zalzal lo ding hi. Bang hang hiam cih leh sinna om hi, na picin nadingin. A hiang tua sinna pen bang tawh zo ding? Pasian ngawngkawina tawh zo ding. Halleluiah. Tua dingin ah Topan i nuntakna a thakin ah thupha hong pia hen. Ka laibu simna khatah, Standing Strong Through the Storm kici laibu khatah, Christian soldier ci-in ah, Khazih galkapte ci-in ah, Khazih galkapte pen thum tawh na genteh ahi ve. Nambat khatna ah bangci bangin ah genteh hiam cih leh, Khazih galkapte pen, bang hi ta, bawlung tawh kibang hi ci. Bawlung pen nak tah semsem lecin sang zuan toh semsem hi ci ve. Tua mah bangin Khristiante pen haksatna thuakin kinuainet semsem leh a Pasian uh tawh kinaih semsem hi ci. Halleluiah. Tua ciangin a paknamtui tawh kibang hi ci. Tua paknamtui pen i nuai gawp masiah a namtui na kizelh lo hi ci guai. Tua hi ciang nang zong na nuntakna haksatna i tuah tak ciang maw hi sa peuhmah Topa i ci pan ve le mate. Topa i ci pan ve le i namtui na om pan ahi ve. Lamka lama Pasian mizat Reverend Doctor Khai Za Kham in, Topa hong hausak lel ve, nang met zaw ding na hi maw ci. I thunget ding zong tua hi mai ve om mate. Ei bel hong hausak in, hong hausak in ci, hong hausak tak cia a Pasian a koi a phawk nawn lo ve ang. Pasian sum kisa lo ding e. Topa hong hausak o, nang met zaw ding hi teh. Halleluiah. Tua i thunget dan zong tua ding hi. En tua hi na, bang hiam cih leh, kinuai semsem le a namtui na kizelh hi ci. Thumna bang hiam cih leh, Christian soldier tapidaw gal, Khazih galkapte pen bang tawh kibang hiam cih leh, sikkilh tawh, sikpim tawh kibang hi, sikkilh maw. Sikpim tawh kibang hi, sikkilh tawh kibang hi. Sikkilh pen a dek pan nak khet semsem lecin bangci ding hi ta. Thuk tum semsem dingin bangci ding, kip semsem ding hi ci ahi ve. Tua ciang mite i khetna, nuainenna a om takteh i upna ah kipicing semsem zaw hi ci ahi ve. A hiang pawlkhatte bel ka lunghimawh khat. Khen ding kisa le kawi thei lai. A kawi ciang zong kisutang thei. Khen in lengmangte pawl zong leng kimu nawn lo. Tua banga a lengmang khawng i om khak dih dau huai za peuhmah ing ei. Dawh hithiat lel din kikhen kipsak ding maw. Kikhen kipsak ding inah, kip ding hi hang cih tuni inah gen nuam hang. Haksatna thuak ta le Paul inah en vo. Thong sung panin Pasian phat zo veve mawk hi. Tua pen a khalampi cinna na hi gige mawk hi. Halleluiah. Tua ciah Philippi mite kiangah thong sung panin lungdam un ken kong cih kikkik inah lungdam un ci ve. Thong sung pana thong kia lote a pawlpi mite tungah lungdam un ci. Ya Sia Lian bang galkap palikten man dingin benggawp dingin si le nai tawh om dingin thong sungah lockup ah om dingin pawlpi upate pawlpi mite sia bang na ci a lungdam vung. Thong sung pana lungdam in ken khat vei gen kik ning na lungdam vo ci le ka lai sai sia pa paikhial ta. Nak vuak lua uh e ciang a khuak kisia. Om thei ei ngaihsutna. A hiang Paul lui nuntakna a thusim a picinna pen halleluiah. Haksatna koi gilkial zong siam ing a ci vele maw. A gilvah dan zong siam ing, zawn dan zong siam ing, hauh dan zong siam ing. Tunin i tapidaw nuntakna ah i picinna pen tua ding hi gige hi. Halleluiah. I zawn hunin zong zawn dan siam ding. Pasian mah Habakuk banga phat veve ding. Pasian ngawngkawi ding. Halleluiah. I hauh hunin zong dena thungen pai cih dana Topa nang met zaw ding na hi a cih mah bangin amate i hauh hunin zong i lawhcin hunin zong Pasian metna i sak ding. Tua dinginah Topan i pawlpi thupha hong pia hen. Tua ciangin a nihna ah, chet nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, God tests our faith through demands inah Pasian in kalh i nuntakna hih pa picing mah maw, hih nu picing mah maw ci-inah kalh hong nei thei zel hi. In tuate sung lakah hamsa, hamsa mahmah ding pen Abraham hi. Abraham den a gen khin hang, kum 25 a cin khit ciang Pasian in tapa khat bekbek pia in hong tangval cil cianga, hong tangval cianga, hei, zan khat hopin, Abraham, tua na neih tapa khat bekbek tua na neih tawh nong bia ding hi, kong lah ding mualah ci mawk hi. Tua zan Abraham ihmu thei dingah um khol lo kai ve. Tapa khat bek ka nei cih, cih thadah nih a neite zong haksa sa ding hi ve ua maw. Nuai lawmlawm. Topa, hih nong piak ka teek nung ka vuai nunga nong piak hi mawk a. A bangci na hia le Topa takpi mah na hia cia. Dotna bel tua zan ei leng zong tam mahmah kha ding hi. A Sarah tawh a nupa un a kiho a lai. Tulai bang hileh hih Isaac pen nang, a gol ciang, a tangval ciang bang hileh na ut a. Engineer maw, doctor ding maw. Kikumkum mai ding kha bang hiam cih leh khat bekbek. A Pasian mizat maw. Ai na leh. Kikumkum mai ding. Ahi zongin Pasian inah na na kalh hi. Koi ciang a upna hiam? Pasian in tua hi mai lo. A mi ta dana uh a hong teh in a upna koi cia, koi tanpha cih bang a nei hi lo Pasian in. Tua dan tehna om le bel hoih ve. A set tehna om hen la maw. Tua siavuante na bila ngaihdan ang cih cianga a mi ta bang viu cia ka mai ding. Siate bangin nei mai ding ua kong gei-ah hong pawlpi mite hong pai peuhpeuh pen cisa tehna dana a upna koi tan hiam cia na teh zel dingin. Sawm kawvalte pen hi lamah. Pawlkhatte bang viu cia kah kah vava dingin tawm ai ci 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 ci. Thum khawng a tuaksuk ding e. Tua dante pawl hi lamah. Tua bang hi lo Pasian i tehna upna pen. Pasian inah sin ding maw, sin ngiat dinga Pasian inah hong pia in, hong pia in cina, na ngena, en aw haksa mahmah ding. Ni thum paina lampi tawntungah, en hi lai mun siangtho thupi ka sak pen. Abraham te innkuan pen, Isaac hi taleh, Sarah hi taleh, a upna uh kal kikim hi ci kai ve. Halleluiah. A upzah uh innkuan khawng maw guai. I upzah, i upna tan pen i kal kikim le nuam ahi ve. Sawma khiatkhiat dan khawng zong nuam mai e maw. A khatin sawma bang ai ta, a nu pen hat lua, a upna full lua. Koi na sum sawma khat ding ci, a pa, kei a sem pen kai kivele, tutung kicing kei, pe nai lo. Mai kha gawm ding, upna ang kikim lo ciang ai na le. Ai hang, upna kikim hi. Sarah in zong phal hi. Halleluiah. mual tungah hong kahtoh ciang biakpiakna tau hong bawl in ah biakpiakna tungah hong kilui ta. Hong kilui takte bang ci hiam cih leh, a kilui ma-in sing om khin ta, mei kitawi ta. Isaac i dotna pen, "Pa aw," ci ve. "Pa aw, sing le mei om khin ta a, i biakpiak nading tuuno ve, Pa," ci ve. Khasiathuai dan maw. "I biakpiak nading tuuno koi-ah om hiam, Pa?" ci. Hih lai mun santak a phawk ding khat om in ah, a pa in biakpiakna a piak simin tuuno tawh pia den hi cih pen Isaac mitkha ah mang lo hi. Amen. Amen. Tuni ute naute, i tate in i Lai Siangtho sim khawng muhmuh ding zong kisam hi ei guai. Ka nu le ka pan thu ngenngen hi cih zong maw, hong muh ding uh tua thupi ei guai. Halleluiah. Hong muhmuh lel hen, i sawma khat khawng zong ka nu le ka pan sawma khat khia zel hi mate. Ka nu le ka pa pen mission a dingin hih bangin pia khia zel hi cih khawng hong muhmuh ding thupi sa hi. "Pa aw, sing le mei om a, man ta a, kicing ta a, i biakpiak nading tuuno koi-ah om mawk hiam, Pa aw?" ci hi ahi. Topa in hong sikna ve ci Abraham in. Nung le hen in ah temtawh dawt dingah kisak teh, "Abraham aw, na upna ka mu ta hi." Halleluiah. "Na ta khat bekbek kei a ding na itsik kei hi." Tua lai mun santak Abraham a gualzo hi mawk hi ei guai. Amen. Pasian in tua lai mun santakah a tawpna Abraham in biakpiakna nga vei bawl in, Sekem ah khat vei in, Bethel ah nih vei in, Hebron ah khat vei in, Moriah mual, a tawpna Moriah mual ah biakpiakna a piakna hi in ah, tua teng panin ah Pasian in a kamciam kipsak phapha hi ve. Topa minthanna hi ta hen. Khat veivei Pasian in demand kal hong nei hi, i hih zawh loh ding khawng zong khat veivei hong kal mai ve aw. Na biang langkhat hong kibelh a langkhat na mai na dawh in cihte pawl. Ahi lo lo. Ci leng lai kei deuh Lai Siangtho in ci mawk ahih ciang maw. Lai Siangtho in ci mawk ahih ciang a, na galte na it in cih bang baih lo maw. Tua ciang no hong bawlsiate a ding thu na ngetsak un cih khawng e. Tu laitaka in i lo halhalte a ding thu ngetsak ding mawk ahi ve. Topa. Pasian in hong kalh hi, Pasian hong kalh bekbek pen a mal in i sim tak ciang 1050 vei om ci zen hi ve. 1050 commands for believers to obey ci maw. 1050. Tuate sung lakah i cin en lehang, Zarephath meigongnu bang huan khat sawh khat bekbek a om ahi ve. Jeremiah ci kha maw. Elijah pai in ah, kei, ka dangtak kei, tui va suah ci. Ei na khawl. Gen khin man, pai khin nai lo na khawl. Ka gilkial. An hong bawl. Kileh kik, Pasian mipa, sawh khat bek, huan khat bek om hi ven. Hih ka huan nading ciangkang nih a tawm kai ve, singkhuah zong hi lo. Ko hih ka nek khit ciang a si ding kai ve. Hi lo, va bawl. Hi mai ve. Va bawl in. Kipan. Sin hi mai. Tua nupi nun zong sin ngam in bawl in pia. A piak khit tak ciang ne. A tapa pa, tua meigongnu pen a tapa tangval ta hi leh bel tawmkhat a lungnuam deuh ding ahi ve. A ta in zong zong thei ding ahi cia phadawm. Ahi na, a nu zong zong zo nai lo, neu mahmah lai ding a tuat kai ve. Tua hi cianga Jeremiah in zong a ta, ya, i cia cia khong pha le kilawm ahi ve. Ma, na nu bawl siam luam. Hop sawm bel lo, kial laitaka hi sawnsawn. Kial laitaka. Eva inn vak thunget nei thei zelin pawlpi khawngah inn vak thunget ciah khat vei bang ka tuah pen. Nupi khat pawlpi mite na zingsang nai 7 khawng in ah, sia na tu aw, ko va tho pan keh hi ung e, hing kihah phot in la khua lo sia ci. Niangtui hong bawl saisai in ah, tua niangtui tawh i khete ta pana moh hong la. Heu sia hi na neu maw ci. Cia khong khat hi ve aw. A tapa pang pai sia, ka ken maw hite limsa peuhmah hite ka duhte. Va nek kei piak lo, va nek kei ding lem nawn lo ve maw. Na duhte maw. Na ne dia le, na ne le hi pong maw kai ve maw. Na ne dia le hi pong maw. Sia phamawh kei den cia ama ding bawl ni a cih kei hang i lungnuam tuan lo ve. Jeremiah bel tua bang om se lo, na nu moh bawl siam e. Tua gaih khit tak ciang bang ci, va pai o, va nek, no a ding huan in ci, om lopi. I Pasian mipa pen a hai ta ding maw, a bang ci, a cing lo pian maw, om lopi hong huansak ci kha ding ahi ve. A va pai tak ciang sawh khat le bang ei ta guai, huan khat na na om hi. Topa minthanna hi ta hen. Lamdang sa lua. Heu, Pasian mipa hi a lum o, nang lum nang ci, ko hua lamah lum ning e ci. Hua a om lo pen om hi mawk ahih ciang, Jeremiah, sorry, Elijah naksa kei a ihmut laitak a damdam a va pai khiankhian a om lai tam maw ci. Va en, na om lo. Na om lo. I Lai Siangtho a bel kimu kei a tua. Hih dingah um pong kai ve, bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh, dawp, mihing in a dawp muanlahna, mihing pen a kinei te kai ve maw le. Ei dan a bat leh, kei dan a bat leh, a na om tam ci kha ngel ding ahi ve. Va en ding, huan hun nai lo ci a om lo hi phot, halleluiah. Zingsang a huan hun ciangah om hi lel hi. Amen. Sun ciang zong va en sim ding, om tuan lo ding, bang hang huan hun nai lo. Nitak a huan hun ciang om ding hi lel. Bang hang hiam cih leh tam lo lo. Tam lo lo ahih ciang, a yang a kham hi leuleu, kham. A tawm dan pen la phuakten, meigong nu sathau um sung, sathau sawh khat zong om lo ci, i gen sawm ciang la sathau sawh khat ci zel. Kei va a buai. Thangah taka sathau sawh khat zong om lo. A le, na en vawle. Bang ci hiam cih leh, kal nih kal thum peuhmah bel muang lain om kha thei ding hi. A yang Pasian zia a tel takteh nuamtakin ihmu ta ding hi. A ansal, a anbung le a sathau bung va velvel nawn lo ding hi. Bang hang Pasian in a hun ciang pia hi ven. Pasian zia ang tel ciang i kha muang hi ve aw. Halleluiah. Picinna i cih pen tua hi gige hi. Tua dingin ah Topan thupha hong pia hen. A le, nai zong pai zalzal in, a tawpna a thumna dingin, a thumna dingin ci ni, tawpna sak nai kei ni. God tests our faith with money maw, dollars. Pasian in khat veivei sum tawh zong hong sin thei hi. In, tun, i nai tha tawm mahmah. Sawma khat i piak ciah pawlkhatte a ding ka cihna maw. I nai tha bel, i ni tha bel kibang lo. I khasum zong kibang lo thei. Pawlkhatte a ding pen ze-etna pen hong lut lo ding hi. Denai cih mah bangin a mai kha ciangin ah gawm vet ni a cih khawng. A sawma khat pen a kigen mah bang na leibat khak leh pen loh hun ci om lo hi lel ei. Loh zo ngei lo, lamdang Pasian sum pen tawm mahmah napi in. 10 lo, leitawi pak ning na cih leh 10 bek ci kei o. Lo hak mahmah ding hi. Bang hang Pasian sum hi mawk ta ahih ciangah. Tua ahih ciangah tunin upna mah tawh i piak ding zah pen pia veuveu lel ding. Halleluiah. Tua pen a neu ah citakte pen. If you can handle small thing. Na neu cikcik na handle zawh leh, na kaingtuai zawh leh, na lian pen Pasian hong kaingtuaisak ding ahi ve. Amen. Na lianpipi, Topan a neu pan hong pan ding hi a guai. Ka lungsim hong sukha mahmah khat hong gen leng. 2005 kum ZBCM Teen Jubilee a Dr. James Pau Pu hong gen hi in, a piang taktak hi in ka mangngilh theih loh khat. Kum tampi hi ta maw, tu dong ka mangngilh theih loh hong hawm sawn kik hi leng. Cairo, Egypt gamah, Cairo khuapi ah shaman kici kumpi nasem mihau mahmah khat om hi ci hi ve. Hau cih taka hau hi mai. Tua pa pen ni khat kisil dingin a pai in, tua a kisilna khan a lut ma tua tau khat ah a nai pen suai tawh kibawl, a vekpi a suai nai hi mai. Tua pen sutkhia in koih in, amah kisil ding a pai leh a nuai-a dustbin ninkholna nuai-ah tua amah nai suai pen gik ahih cianga talsuk in ah tua ninkholna ah kia hi ci. Tua le nin luatna ah tua a nai pen aman zong phawk kha nawn lo in tua kikala nin luakte in ah luak in tua tawh kipaipih. Kipaipih in sipinte in ah khon, nin buakna a buak khiat ding uh cianga khat in a buak leh tua nai pen hong tolhkhia in, ka lai sai ci tua sipin pa in ah, ka lai hih mawk, ka lai hih nai cin, tua nai pen la in ah hih a mangsakte ka maw peuhmah lunggim sin cia ci-in, tua ni a nasep khit a zing cianga inn khat khit inn khat hong pai in, tua inn khat hong lut in, "Siate, van mansakna nei uh hia?" Amah khuapi sung hi pen, hih khawng a bang a ci tam, ni hala sipin ten maw, nin luak ten ah, nin luak thei zel hi ven maw. Tua ni pen nin luak hun hi lo ahih cianga, ama puan nik ten puansilh pen nin nemnum nin luakte ahih cianga, "Nei kei ung, nei kei ung," ci. Inn khat lut, "Van mansakna nei uh hia?" "Nei lo, nei lo," ci. Inn khat khit inn khat lut toto in, tua leh Shamante inn sung hong lut, inn kong hong lut in ah, kong kiu in, "Sia aw, van mansak na nei hiam?" ci. Shaman in a genna hih bangin a gen hi ci. Hih nin luak pa pen a ni, van mansak bel ka neih hang, a nikte na puansilh pen nin luakte hi sawnsawn lai. Hih pa peuhmah in mu le cik man hong pia lo ding cih pen ka lungsim ah omsa hi ci. Ahi hanga la mansak la nei ahih cianga, mangsak ing, vangthat mangsak in. Tua hi leh bang hun in maw, tuma ni thum lai in ci. Ka laisai, kituak in ci, sia. A ip sung pana, "Hi maw sia?" ci-in tua suai nai pen hong lakhia hi ci. Kei zong lamdang sa luan, "Eh, hi mah," ci-a ka la bapbap, ka la bap, na, ka la bapbap. Ka la pak ngam kei hi ci mah. I hun uk ten zong lawh pianpian hi maw. A kilawh tuak hi ung e. Ka la pak ngam kei hi ci ve. A la pak ngam lo in ah, tua nin luakpa kiangah, "Lawm aw," ci, "Lawm aw. Hih nai pen suai tawh a kibang, sorry, suai tawh a kibawl nai cih thei lo na hiam? Nai cih thei lo na hiam?" "Thei mah ing, pu aw," ci ve. "En aw, hih zuak lecin maw, hih zuak lecin tampi tak khawng ding cin a, na nikten puansilh khek zo ding cih thadah na tate nangawn maw, sang hoih a kahsak zo ding na hi ve. Thei lo na hiam a manphat lam?" Tua nin luakpan bang ci, "Sia aw, hih pen suai na hi, thei lua ing. Zuak leng tampi tak khawng ding. Tua ciah nik hoih puan hoih zong lei zo ding, ka tate zong sang hoih ah kahsak zo ding. Thei mah ing, ahi hang," ci, "sia aw, tua banga hih dingin a nung ka zuih Jesu in kei hong phal lo hi." Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Thei mah ing, a manphat lam, ahi hang a nung ka zuih Jesu in kei tua bangin ah hih dingin hong phal lo hi. Tu-in ah ka lungnuam ta hi ci ahi ve man. Tua le ua Shaman in lamdang sa lua, tua hong gen lian pen vantungmi bangin ah ka mu lian hi ci. "Lawm aw, hong pai in, tua na gen Jesu thu kei hong gen in, kei hong hilh in," ci-in ah ngawngkawi in a inn sungah lutpih hi ci. Genpih in tua Shaman piangthak a kumpi nasep khawl lian in, USA ah mihau ahih manin ah, sumhau ahih manin ah, USA Lai Siangtho sang kah in a zawh ciangah pawlpi khat dingin 2005 kumin ah Cairo khuapi ah pawlpi a din pen 2005 kumin member 3000 val ta hi ci zen ve aw. Nin luakpa khat tungtawnin ah mi 3000 val khamangthang kiman hi mawk hi. Jesu mel kilangsak ahih man Pasian minthang hi. Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Ka tawp nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in leitungah hamsa ka sak penpen, God test us through delay. Delay, zekai cih limlim. Maw, zato, appointment pai zato, ei hun ni le ki-ut kei. Mi bang, tua siavuante bang, ei mai-a te pawl bang damdam a, tua hih suk mengmeng lo. Ei, leitung pen ei bekbek hi leng ka ki-ut ahi ve, ahi hang leitungah ei guak khong om teutau leng nuam tuan lo ding e. Mi khong i hazat kei hang maw. Ei guak khong vak halal leng tua hi. Malaysia khong no guak khong vak halal leng ci nuamsa tuan lo ding ahi ve ua. Man mengmeng le hoih ding ci. Na khat peuhpeuh kingaklah hi mai. Kingaklah. In ahi hang Pasian pen kin lo lo, zekai lo a hun la Pasian hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Lazarus cina in hong gimteh Martha pai in ah Jerusalem le Bethany pen tai nih val khol lo ding, khe tawh pai leng nai khat bek khawng a kipai ding hi lel ahi ve. Topa aw, na lawmpa cina hi, hong pai inla hong damsak in, ci. Jesu in kong pai ding hi ci pai pah lo. 4 days late maw. Ni li kai hi zen ahi ve. Tua kal a bang ci, Lazarus si kivui ta. Ni li khit khawng ciang Jesu in a Peter te kiang, "Ei Peter, Johan te, Hangpu, pai ding. Lazarus kiang pai ding." Bang ci a, lawmpa ihmu. Jesu in ihmu ci le, ihmu le hoih ve le. Tel lo ci, siang gen vet, si. Si. Siang gen vet. Pai uh. A pai teh bang ci hiam cih leh, Lazarus na si khin hi mai ta. In bang hiam cih leh Jesu hun lai-ah ei bel i sih ciang kisukvui hi veng maw. Amau bel kipheivui ci mai ni maw. Suang tawh Jesu bang a pang lamah suangpi tawh cia kisin hi na. Koi tengah vui nei vuam cia a gen nawn kei o. Martha bang heh lo ta. Topa, na gen bek zong, ni li sawt ta, namsia lua. Ya, a Pa Thangte, a Nu Cingte zong pai mang ta. ZAC khangnote in zong manda teng phel ta. Phel mang ta. Om nawn lo mi. Handal zong ko a vik man hi ta, handal. Man ta, om nawn lo ci hi lo. Jesu in a koi ah vui na hi uh hiam ci. Koi ah vui na hi uh hiam? A mun hong hilh in ci. A mun pai. Misi pen uih baih mahmah veve ve maw. Puan tawh kei bang bel Jesu in, "Lazarus hong tho mai ve," ci. Ci ding a um pong kai ve. A suang kilik ding uih lo di ven. Ki um ci phi lai ve. "Lazarus hong tho maw." A Jesu aw pen misiten zong za hi lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tho lian, a mai-ah ding lian. Kiphelkhia. Lazarus tho hi. Pasian minthang hi. Amen. Amen. Thuciam Lui le Thuciam Thak kikal kum 400 val sawt, Dark Age kici in ah, kamsangte peuhmah tungah zong Pasian mal khat zong thu gen lo. Pasian aw kici peuhmah om lo. Intertestamental period ci in ah, Pasian aw kiza ngiat lo. Pasian in mi kuamah hopih lo. Kamsangte la hopih lo. Siampite la hopih lo. Mi siangthote la hopih lo. Kum 400 val vilvel Pasian dai, God silent. Ahi hang tua khit teh Pasian in leitung a dingin ah na lian penpen hong sem in Bethlehem ah leitung mite in tawntung nuntakna a ngah nadingah Jesu hong suak hi zen ve aw. Amen. Halleluiah. Tuni-in na nuntakna Topa hong dawng nawn lo maw? Topa bangci dan na hia? Topa dai si teh, sawt dai si teh, ci-in ah lungkhamin om kha ding hi teh. Ahi hang Pasian na muanna na nutsiat kei nak leh nang adingin Pasian in na lianpi a na gelgel hi mawk hi. Amen. Amen. Topa in hong sep ni ciang lamdang ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i nuntakna ah tuni-in ah sinna a kithuak den hi. Dawimangpa in mi khem a, Pasian in hong sin hi. Test hong sin hi. Ka ta koi tan hiam a upna, a picing ta hiam ci-in Pasian in hong sin den hi. Tua sinna tuni-in ah lungdam taka sanga picin lam a manawh tapidawte ahi dingin ah Topa in i nuntakna thakin ah thupha hong pia hen.